Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya teman-teman pagi hari ini? Alhamdulillah luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Sekarang hari apa? Selasa. Kalau besok hari? Rabu. Besok lusanya? Selasa. Besok lusa? Ya. Sekarang kita mau belajar terlebih dahulu. Sebelum belajar kita berdoa. Ya, berdoa. Tangan ke atas menggapai bintang, tangan ke samping burung yang terbang, tangan ke depan bertepuk tangan, tangan diangkat kita berdoa. Kita berdoa, kaki dilipat, tangan diangkat, kepala merunduk. Membaca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Ada enggak teman kita yang enggak berangkat? Siapa? Kenapa ya Mbak Siapa enggak berangkat? Periksa gigi. Aku nanti malam bantu. Tadi malam di sini juga ada hadroan. Ana solihah. Ana solihah. Sekarang berbicaranya bergantian. Kita pakai dahulu. Teman-teman, tema hari ini masih apa? Lampu-lampu lalu lintas. Lalu lintas yang kemarin. Mobil sirine itu ada apa saja? Mobil apa saja? Yang kemarin ada mobil polisi. Teman-teman, nanti kita kegiatannya estafet kartu huruf. Di situ akan ada tulisan mobil sirine, kan itu adalah mobil. Tuh. Mobil itu hurufnya apa saja sih? Hurufnya apa saja? M, O, P, I, S. Dan nanti teman-teman kita belajar pakai estafet huruf untuk sambil loncat biar melatih, biar sehat badannya, fisiknya kuat. Kita melatih motorik kasar kita dengan kita lari, ngambil huruf, kemudian sambil loncat-loncat ditata sesuai motif kayak lomba estafet gitu ya. Itu paham ya? Nanti tiga orang biar bisa paham. Nah, nanti kita belajarnya di bawah. Oke, siap untuk sebelum kita
sama yang tidak. Aku tidak mau. Aku tidak mau. Zero lu 4 mau 6 yang nggak mau Aku. kok ngatung meneh iki mau durung 1 2 3 4 5 itu harus banyak yang tidak mau berarti ya. Kamu mau mainan apa sebelum sambil satu-satunya apa